Абоны дунейы алцыдӕр ивы цыбыр рӕстӕгмӕ, фӕлӕ ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ ӕнувыдӕй баззайынц сӕ равзаргӕ профессийыл. Уыдонӕй сӕ иу у Хъотайты Заира. Уымӕн йӕ ном баст у мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад ӕмӕ ӕнувыддзинадыл. Йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта ахуыргӕнӕджы дӕсниадӕн. Ныр фӕндзай ӕртӕ азы кусы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы. Афтӕ сыгъдӕг дзырдтой иронау. Ӕмӕ дӕсозы хӕлцы скъолайы фӕдӕн ме ӕз нӕ рахатыдтон, шы ныхасы здӕхтыл дзуры ӕви цел. Ахӕм диссаджы ахуыргӕнӕг уыди. Ӕмӕ мӕ йӕ уроктӕ бацымыдис кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ мӕхимидӕг аскъуыддзаг кодтон, ӕз дӕр хъуамӕ рацӕуон ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад ӕм равзӕрд хӕрзчысылӕй ӕмӕ йӕхӕдӕг та ныр ӕрдӕгӕнусӕй фылдӕр архайд, цӕмӕй йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ уарзой сӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ сӕ фӕнда йӕ сахуыр кӕнын. Уый канд ӕвзаг нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ ма сӕм гуырын кӕны мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад дӕр. Куы зӕгъон, махӕн не скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕмӕ хорз хъусдард и. Ис нын кабинет, ис алыгъуызон ӕрмӕджытӕ. Уроктӕм хорз цӕттӕ цӕуынц сывӕллӕттӕ, хайад исынц алыгъуызон мадзӕлтты. Нӕхӕдӕг дӕр арӕх скъолайы уадзӕм алыгъуызон мадзӕлттӕ. Ӕрӕджы нӕм мӕнӕ Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайыл 166 азы сӕххӕст и, уый тыххӕй дӕр ауагътам мадзал. Мӕ ноджы хъуамӕ ауадзӕм викторина дӕр. Нӕхъӕн скъолайӕн дидинджытимӕ ссыдыстӕм йӕ цыртмӕ, уӕлӕ пъоркъы. Мадӕлон ӕвзаг канд фӕтк ӕмӕ дзырдты ӕмбырдгонд нӕу, уый у адӕмы уд, йӕ истори, йӕ культурӕ. Ӕмӕ мӕ нысан у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ банкъарой уыцы рӕсугъддзинад, уарзой се взаг ӕмӕ дзы сӕрыстыр уой, зӕгъы Хъотайты Заирӕ. Ӕз сывӕллонӕн виппадагӕй дыууӕ не вӕрын. Раттыны рӕстӕг дыууӕвӕрмӕ кӕдӕм тагъд кӕнын. Рӕстӕг сын раттын, цӕмӕй хӕдзармӕ сын цыди, сахуырӕй кӕнын. Дыккаг бон сӕ бафӕрсын, иннӕ хатт урокы бӕт ӕмӕ сдзуапп кӕнынц. Ерын дыууӕвӕрын цы пайда хӕссы. Ахуыргӕнӕг ӕрвылбон дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны урокмӕ, аразы хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ ӕрхъуыды кӕны мадзӕлттӕ, цӕмӕй йӕ урок сывӕллонӕн уа удгас ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Бакӕс ма нырма, бакӕс. Цъиу тӕхӕг нал уыд. Заирӕ ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕу йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн, уый у зондамонӕг, хӕлар ӕмӕ цӕвиттойнаг, ӕнкъары йӕ ахуыргӕнинӕгты зындзинад, цин кӕны се нтыстытыл, ӕххуыс сын кӕны зын рӕстӕджы. Ахуыргӕнӕг йе скъолайы, скъолайы ныттеуа, хъуамӕ уа йӕ уагахаст цӕвиттойнаг. Хъуамӕ уа фӕлмӕнзӕрдӕ, тӕригъӕдгӕнаг, кӕм бахъӕуы, уым ӕфхӕрын дӕр хъӕуы, дӕ куыд ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ зонынц сӕ ахуыргӕнӕджы хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хорз ахаст ӕмӕ йын ӕй уыдон дӕр фидынц. Ӕз тынг уарзын мӕ ахуыргӕнӕгы, хорз нын ӕмбарын кӕны урок, уроктӕ хӕлиу нӕ кӕны, тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг у. Афтӕ бирӕ уарзын мӕ ахуыргӕнӕгы. Мӕ мады куыд уарзын, афтӕ мӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр уарзын. Ахуыргӕнӕг кӕддӕр вӕййы, кӕддӕр вӕййы мӕсты, кӕддӕр та нӕ. Дыууӕтӕ дӕр кӕддӕрты нывӕры, кӕддӕр та фӕтӕригъӕд кӕны. Хъотайты Заирӕ у йӕ куыстыл ӕнувыддзинады дӕнцӕг, йӕ цард рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр ӕмӕ хъомыладӕн чи снывонд кодта, ахӕм гоймаг. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон.